Гьаб аят рещтӀараб мехалъ, цо-цо асхӀабзабаца абуна, жиндир мунагь цӀикӀкӀараб жо жадаца гьабилареб. Цоги асхӀабзабаца абуна, долда жаниб мунфагӀатги бугила абула бугила Аллагьас, гьелъ нижеца гьеб гьабилила абун. Хадуб кӀиабилеб аят рещтӀана ТӀадегӀан Аллагьас: «لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى». Ай, какде аскӀоре къаге нуж, ай, как баге нужеца нужги гьекъун рукӀаго. Гьаб кӀиабилеб аят рещтӀараб мехалъ, цо-цо асхӀабзабаца абуна, как базе бегьулареб жо жадаца гьабизе гьечӀеб. Цо-цояс абуна, гьукъун гьечӀила гьекъезе буго. Цинги дол гьекъолел асхӀабзабацаги гьекъолеб букӀана доб, богол как ахӀун хадуб, гьекъолаан рогьалил как ахӀилел ригьинеги ригьун, рогьалил как базе. Хадуб доб бачӀуна, мехтарав чиясул как бегьулищила. Щайгун аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, ТӀадегӀанав Аллагьас къабул гьабуларила мехтарав чиясул как, как 40 къоялъила хӀадис буго. Доб хӀадисалъул магӀна прямой магӀна гьечӀо. Долъул магӀна буго, ай доб какалъул камилаб кири дов инсанасе щоларо 40 къоялъ. Гьа, фарз щолеб? Фаризаяб как. Фарз тӀвалила. Фарз тӀаса тӀубала, амма кири щола. Щия, гьадин хӀадисги букӀаго, гьединаб магӀна киса босараб гӀалимзабаца? ГӀалимзабаца абула, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго цоги хӀадисалда, лъабго чиясул какги къабуллъуларо, лъикӀ гӀамалги борхоларо. ТӀоцевесев вуго лъутарав лагъ, жиндирго господинасе нахъвуссинегӀан. КӀиабилей росас ахӀун бусаде ячӀинчӀей чӀужугӀадан ячӀинчӀеб мехги, лъабабилеб буго мехтарав чи вигьинегӀан. Гьеб хӀадисалда абуна мехтарав чи вигьинегӀан, гьеб хӀадисалда гьедин рехсон бугелъул, гӀалимзабаца абуна, вигьун хадусалда дов инсанас как банани как тӀасан ккола, амма камилаб кири досие долъухъ щоларо. Хадуб абула цо-цо гьанже рачӀун ругел гӀадамаца абула, ТӀадегӀанав Аллагьасила доба гӀаракъила абула бугела, пивайила абула гьечӀила абула. Гьениб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасе кьураб суал буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе рачӀуна Яманалъул агьлуялдасан гӀадамал рачӀараб мехалъ доз абула, жадар гьекъолеб жо гьадинаб бугела. Ай нужер гьаниб гьавулила ролъуги, чамасдакалъуги, гьалъуги, долъуги гьавулила, щуго жо буго доба. Нижер гьаниб цогиялъул гьавулила абула доз. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, гьелъ мехтолейищ? Мехтолила абула. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, كل مسكر حرام. Щибаб инсан мехтезавулеб жо хӀарамаб бугеб. КигӀан дагьаб гьекъезеги хӀарамаб буго гӀемер гьекъун мехтолеб жо. Кинаб букӀанги батӀалъи гьечӀо. Хадуб лъабабилеб аят ТӀадегӀанав Аллагьас рещтӀана, гьеб аят рещтӀиналдалъун гӀаракъи хӀарамаб букӀиналда точкаги лъуна. Аллагьас абуна: «يا أيها الذين آمنوا». Ай, иман лъурал гӀадамазда хитӀаб гьавуна гьанже. «إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه». Ай, гьеб бугела гӀаракъиги, гьелда релълъарал азламалги, майсирги, гьебги рехсана, гьелъул бицинаро гьеб. ШархӀ кӀодоялде кколелъул. Ай, гӀаракъи гьеб бугела шайтӀаналъул гӀамалалдасан бугеб жо, гьеб добигӀан къазабе. Гьеб аяталъ тӀоритӀел гьабуна гӀаракъиялдаса нуж доригӀан къай. Гьеб аят рещтӀарабго, Анас бин Маликица абула буго, гьеб аят жинде рещтӀараб, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасде рещтӀараб мехалъ, ахӀун гьаракь гьабунила Мадинаялда гӀадамал. Ай, Мадинаялда рикьицун анила асхӀабзаби, асхӀабзабаде хабар щвезабизе гӀаракъи полностью хӀарам гьавунила абун. Гьебмехалъ Анас бин Маликица абула буго, жив вукӀанила, ТӀалхӀатиеги цоги-цоги асхӀабзабазеги гӀаракъи тӀола вукӀанила. Гьеб аят рещтӀанилан дозда рагӀарабго, доз абунила жадада, ле Анасила, гьеб гӀаракъи нахъе тӀе. Цинги асхӀабзабаз абулаго, Мадинаялъул къватӀал ихх гӀадин вукӀанила, кинацаго нахъеги тӀун. Щай гурун гӀарабаца лъела кӀалъцин гӀаракъи гьекъолев вукӀан. Доба Мадинаялъул къватӀал ихх гӀадин, доб гӀаракъи инав вукӀанила, ажу доб гьитӀи гьекъинаб жо гуро. Мадинаялъул доб буго бакъуца багӀаризеги гьабун, песокги бугеб жо, песокалда тӀасан лъим чваризе кканани нилъеда лъала доба тӀезе кколебщинаб. Гьединаб къагӀидала. Цинги гӀаракъиги буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулаго, гӀаракъиялда хурхарав 10 чиясе нагӀана кьола. ГӀаракъиялда хурхарабщинаб жо. Долъул гӀаракъиялъул щвараб гӀарац кваналев чиясецин нагӀана щола ТӀадегӀан Аллагьас. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гӀаракъи тӀаса бугеб столалда нахъасин кӀусугейилан Аллагьасде иман лъолев чи. Гьединаб къагӀидалда доригӀан къазавуларо. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги хӀадисал авлаго гӀаракъи бугела уммул хабаис, кинабниги куталабазул эбел йигойила. Доб нилъеда кинадаго лъала аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадис буго, цеве ягьудиязул вукӀарав рагьибасул бицунев, ай гӀибадат гьабулев чиясул бицунев. Дов чи вихьараб мехалъ, цо ханикӀуна цо чӀужугӀадан, долъие дов вокьун. Долъие дов вокьараб мехалъ, долъ абула, дов чи ахӀейила, нугӀлъи гьабизе вачӀайилаго. ВачӀунеб мехалъ жаниве лъугьун вукӀуна дов, ай чӀужугӀадан йигел рукӀуй. Лъугьанщинахъе досда нахъа вугев нуцӀа рахан, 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 гьалде цеве щола. Гьалде цеве щвараб мехалъ гьалъ абула, дица мун ахӀичӀела нугӀлъи гьабизе. Дица мун ахӀанила. Гьале гьав вас вугела, ялъуни гьав вас чӀвазе вугела, вац. Ялъунани дие зина гьайзе вугела, вац, ялъуни гӀаракъи кӀезе вугела, вац. ГӀаракъи тӀела вац. Гьа, гӀаракъи тӀол. Гьекъараб мехалъ цоги тӀела вац. Ай дагьабги бокьули бокьула доб. Гьеб мехалъ доб гьекъола дос. Доб гьекъезеги гьекъун, дос доб лъимерги чӀвала, доб зинаги гьав. Гьединго, щив асхӀабас авлуго ракӀалда гьечӀо, ай, ГӀабдуллагь ибн ГӀумарица авлуго. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хвараб мехалъ, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, асхӀабзаби данделъайила, Абу Бакарги ГӀумарги жо кинав данделъайила. Данделъизеги данделъун, гьаз суал бачӀайила гьоркьобе, бищунго кӀудияб мунагь щиб мунагьил? Цониги асухъ бищунго кӀудияб мунагь гьаб мунагь бугела, гӀицӀго цо мунагьалде тӀоритӀел гьабулеб хӀадис гьатичӀела цониги асухъ. Гьеб мехалъ жив витӀанила абула буго ГӀабдуллагь ибни ГӀамр ибни ГӀасик. ГӀабдуллагь ибни ГӀамр ибни ГӀас вукӀана асхӀабзабазул бищунго хӀадис лъалев. Бищунго хӀадис лъалев Абу Гьурайра вуго. Абу Гьурайраца абулаан жиндаса гӀемер ГӀабдуллагь ибни ГӀамр ибни ГӀасида лъалела, щиягуну дос хъвала букӀанила, жинца хъвала букӀинчӀо. Гьелцинги досухъе ритӀун. Досухъе ритӀараб мехалъ дос авала бищунго кӀудияб мунагь бугела, гӀаракъи бугела. Дол асхӀабзаби рихьизеги рихьун, киналниги дос ГӀабдуллагь ибни ГӀамрихъе уна, дуца гьесун жо щибе? ГӀаракъи щияндила бищунго кӀудияб мунагь букӀунеб? Цинги дос авала аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абунел: Бану Исраилалъул заманалда вукӀанила цо хан. Цо ханас цо чиги ахӀанил. Досде ахӀизеги ахӀун абунила, дуца ялъунани гӀаракъи гьекъе, ялъунани гьав чи чӀвайил, ялъунани зина гьабейила, ялъунани болъонил гьан кванайил, ялъунани дица мун чӀвазе вугел. Дос гӀаракъиги бищун кинабниги добги гьавун. ТӀадегӀанав Аллагьас гьабги хӀадису аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, авлаго, ТӀадегӀанав Аллагьас инсан ракьалде тӀаде витӀараб мехалъ, «إني جاعل في الأرض خليفة», ай, Аллагьас абула малаикзабаде, «إني جاعل في الأرض خليفة», дица ракьалда тӀаде халифа виччала вугин, ай, инсанха. Малаикзабаца ТӀадегӀанав Аллагьасде абула, «أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك». Дуца гьенир битӀулел гӀадамалищ гьарула ругел, ниж ругела дуе тасбихӀги гьавулел, мун ТӀадегӀанги гьарула, нижги рукӀаго, гьениве битӀизе чи щиядилан дуца вижулевила авараг, Аллагьасде абула малаикзабаца. Гьебмехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас абула, хӀал бихьизе нужерго малаикзабада гъортан кӀиго малаик вищейилав. Гьев кӀиявго малаик витӀизе вугила ракьалде тӀаде, гьесул хӀал бихьизе, инсанасда гьабизе кӀолеб сабру гьесда гьабизе кӀолищ, гьесие инсанасухъ бугеб кинабниги пишаги кьун. Гьебмехалъ дол малаикзабаца гъортан Гьарутги Марутги кӀиявго малаик вищун. Дов кӀиявго ракьалде араб мехалъ, дозде цее йитӀула берцинай чӀужугӀадан, дозде цее ячӀун. Инсанасда бугеб шагьват дозие кьун букӀиналъ, доз авла, долде авла зина гьайзе ячӀайила. Долъ авла жинца нужгун зина гьавуларила, нужеца ширкалъул калимат абичӀо. Ай, Аллагьасе куфру абичӀого, дица, дунго дун нужее кьоларила ав. Доз авла ширкалъул калима нижеца абуларила ав. КӀиабизеги йихьараб мехалъ, кӀиабизеги авла гьаз ячӀайила жадар. Долъ авла гьаб жинда аскӀоб бугеб гьаб лъимер чӀвай. Доз авла Аллагьас хӀарамаб гьабунгела лъимер чӀвазе, гьеб чӀвалайила жадац. Лъабайзе йихьараб мехалъ, лъабайзеги авла гьаз ячӀайилан нижеде аскӀоб. Долъ авла гьаб гӀаракъи гьекъейила гьаб. Доз гьекъола доб. Доб гьекъараб мехалъ, доз доб зинаги гьавула, доб лъимерги чӀвала. Дозде абула цинги дой чӀужуялъ. Нужеца доб кӀиябго гьабула букӀинчӀеб жоги, ай ширк гьабиги, ширкияб рагӀиги, доб лъимер чӀвайги гьабунела, жиндие зинаги гьавунела нужеца, гӀаракъи гьекъун хадуб гьелаго. Гьеб мехалъ дол малаикзабазе Аллагьас бищизе кьола, дуниялалдаго гӀазаб кьезейищ нужее бокьунги, ахираталда кьезейищ. Дос дуниялалго гӀазаб кьезеги бищун, дуниялалда къиямасеб къо щвезегӀан гӀазаб кьола рукӀунел рокьукъ. Ай, доб дуниялалда бугебщинаб замана додинаб гӀазаб кьола руго дол малаикзаби гьабсагӀат. Гьениб абула гӀалимзаца. Гьа, цоги долъул къиса Фудайл ибн ГӀиядил ккараб буго. Фудайл ибн ГӀияд цо тилмиз вукӀун, цӀалдохъан. Дов цӀалдохъан хвезе ккинав. Хвезе ккинав вугеб мехалъ, Фудайл ибн ГӀияд она досде аскӀове. Ай, ахирисеб рухӀалда вугеб мехалъ досде абула, ле, пуланав чи, абула, ла илагьа иллаллагь абе. Дос абула, абиларе. Абиларелаги ан хола. Хвараб мехалъ Фудайл ибн ГӀиядица абулаго жинда макьилъ вихьанила дов. Макьилъ вихьидал дица досда абунила, ле, пуланав лагъ, сундуе гӀоло дуца додинаб куфруяб рагӀи абураб? Дуца щиб жо гьабула букӀараб? Щиян дуда ла илагьа иллаллагь абизе кӀвечӀебила? Дос абула, жинда букӀанила цо унти. Доб унти сах гьабизе жиндие врачас абунила, дуца соналда жаниб цо стакан гӀаракъида гьекъезе кколеб. Гьеб гьекъола вукӀанила дица. Доб стакан гӀаракъи гьекъеялдалъун ахир мекъи ккана. Цинги доба буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис, гӀаракъиялда даимго вугев чи гьев дила алжаналъуве унарила абураб. А цинги гӀадамазда ккезе бегьула, даимго вугев чи дица моцӀиялъ жан цо-цо гурони гьекъола гьечӀила абураб. Соналъ жан цо-цо гурони гьекъола гьечӀила абураб. ГӀалимзаца абула буго, гӀаракъиялда даимав чи кколела, жинца 10 соналъ тезеги тун хадубги гьекъананани, гьекъолаги вукӀун, 10 соналъ тезеги тун хадубги гьекъанани, гьев чи даимав чи кколела абураб. ХӀатта цо-цо гӀалимзабаз абула буго, вообще-го алжаналъувецин ине гьечӀела абула буго. Имаму Багъавияс абула буго, вообще-го алжаналъуве ине гьечӀел. Амма цӀикӀкӀун гӀалимзабаз алжаналъуве ине вугела абула буго, амма тӀадегӀанаб алжаналде гьев ине гьечӀел. Гьелцинги гӀаракъи гьекъолев чи, гьев чи вуго кинабниги мунагьазул эбел гьабулев чи, гьев чи вуго бищунго кӀудияб мунагь гьабулев чиги, гьев чи вуго жиндир ахир мекъи ккеялда хӀинкъи вугев чиги. ГӀаракъи батӀалъи гьечӀо доб, пиво батӀалъи гьечӀо доб, долда релълъараб инсанасул гӀакълу иналеб жо батӀалъи гьечӀо. Даруялъеги гӀаракъи хӀалтӀизайзе бегьуларо. Ибну ХӀажарица Заважир абураб тӀехьалда абула буго, даруялъе гӀаракъи хӀалтӀизабизе бегьуларила, щай гуронани аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, ятанила Умму Салама, жиндирго ясги унтун, долъие гӀаракъи гьавур. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъула долда, дуца гьалеб жо щибила. Гьай яс унтизе, унтун гьай сахайзе, гьаб гӀаракъиялъул дару гьавулагила. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, хӀарамаб жоялдалъун дару букӀунареб. Гьелцинги даруялъейила багьанаги батун, гӀаракъи бегьула. Гьадингоги гӀаракъи бищунго кӀудияб мунагь гьабула. Гьадинав вуго гӀемерав чи, даруялъейила хъвалев. ГӀемерав чи. Эх, кидан гьекъолеб гьечӀеб. Аллагь, даруялъе гьекъолеб. Аварагас, гӀалайгьиссалату, «كثيره فقليله حرام». ГӀемералъ, гӀемер гьекъун гурони мехдолареб жо, дагьаб гьекъаниги хӀарамаб. Цо оба Махачкалалда угонаш. Цоги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго. Инсанас гӀаракъи гьекъанани, 40 къоялъ досда, досул как къабул гьавулареб. Доб гӀаракъиги ургьиб букӀаго, доб 40 къоялъ дов чи хванани, жагьилияб хвеялда хванила. Цоги хӀадис буго, Къуръан цӀаларав чиясе хасго бугеб жо. Ай инсанасда лъала бугонани цо аят Къуръаналъ, аварагас, гӀалайгьиссалам, хӀадис буго, цо аят Къуръаналъул лъала бугонани, гьелде тӀаде гьес гӀаракъиги гьекъанани, къиямасеб къоялъ щибаб хӀарпалъ чолкаги ккун гьев цӀалила Аллагьасда цеве, гьевгун дагӀбадизе. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулаго, жужахӀалъул цӀа бугела гьединав гьев чиясе Къуръан живгун дагӀбадулев вуго. Ай, Къуръаналъ живгун дагӀбадизе вугев чи вуго, цо аят Къуръаналъул лъазеги лъан гӀаракъи гьекъолев чи. Аяталъ алхӀамги ккун. Махачкалалда цо столовалда кванала рукӀа, церего заман хавал. Гьаб жо бачӀине, гьаб, яни сайни биччалеб дидани. Гьанже, о, ИдулхӀажияв машгьур вачӀана аскӀове. Дида цо кваназе гӀодов чӀана. Гьанже ниж дугев столалда уран бакъ щвечӀого, цоги чиги вачӀана, бахъун хӀишаги лъуна цебе, квенги босун вачӀун кваназе гӀодов. Гьанже умнашура ИдулхӀажияс абуна, уста, рус мацӀалъ абуна: «Мы не согласны, что вы с нами с этим бутылками», – ана. Гьав чи вахъун кӀутӀун вохун цоги бокӀоналиан, устулиан гьав чи. Агъадго мужидат нижеда цого, нижеда бихьараб гьавураб буго. Гьав чи бикъан гьачӀо ала вахъун вахъун. Гъоб гӀаракъила рижав кӀала гьаргого. Нижецаго гьавур, ракӀуларав. Халианалъул. Халианалъул. Инсанас жиндирго нафс чӀвала, нафс чӀвай бищун кӀудияб мунагь цо. БукӀунарила, Аллагь, мерав чияс, Аллагь. Жинде щибниги гьалела чан цо, жинде щибниги батӀа кколинчӀела, Аллагь. Цо гунани, цо-цо гӀалимзабаз абуго, гьитӀинаб мунагь кӀудияб мунагь букӀунарила, мун валагьейила, ХӀасан Басрияс абуго. Мун валагьейила, кигӀан кӀудияв Аллагьасе дуца гӀасилъи гьабулев вугев. Мун мунагьалъув гьитӀинлъиялъухъ валагьейила, кигӀан кӀудияв Аллагьасе дуца гӀасилъи гьабулев вугев валагьейила, гьеб цо. КӀиго-гунани калигӀаналъ щибаб калигӀаналъ 15 секундалъищ, 15 минуталъищ инсанасул гӀумру дагьавлила дохтурзабаца чӀезавурадо щибги. КалигӀанлъун букӀунев редалъул тӀахьалги руго бокьана анцӀайзеги гьеб. Бокьани аппараталги руго, доб аппараталда доб тезеги доб. ЦӀарамиялъ хӀалтӀи щвезегӀан унел авлъуго. Гьеб жо. Цо къуватав, цо профессор вукӀана. Ичма гьеб хъалияна тӀад хӀалтӀар. Осу диск вукӀана лаба иш жо, щвечӀо ихъе гъоб. Гьев чи чӀван вуго, гӀурусаца. Жданович. Гьалаб цӀа щиб бара, чӀван вуго. Гьеб жо гьавунила гъос щибаб аппарат, щибаб ургьинесалъ усуб табрахъун вихьизе. Шампанский гьатӀи. Жиб-жиб организмалъ, жиб-жиб жо кӀиони щинаб гъос бихьизавулавана экраналда. Гьеб жо буго тӀоцебего ккараб жо буго доб. Ахай бусина.